Zahtakhuai thuzui u le nau a phuam a peuh, Marka lian 12, a neu 18 panin ah 27na ciang lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Marka lian 12, a neu 18 panin ah 27na sung i Topa Jesu in ah bang thu hong hilh hiam cih vekin en khawm le hang, sihna pan thawhkikna thu hong hilh hi. Ahi zongin hih banah misite thawhkikna, a site thawhkikna, sihna panin thawhkikna thu a tangko ciangin ah a sang zo tampi tak a om mah bangin ah a sang zo lo zo tampi tak na om hi. Tua sungah Sadusi a kici siampi nam pawlkhat zong na om hi. Tuate in ah sihna pan thawhkikna cih peuhmah pen ei sungah zong, thu um mite sungah zong a sang zo lo tampi tak zong om kha thei mai ding hi. Sadusite mah bangin ah, hih Sadusite in ah bang hangin ah sihna pan thawhkikna pen sang zo lo ahi hiam cih leh tel lo ahih man ahi hi. Amau bangci tel hi hiam cih leh Topa Jesu in misite thokik ding cih a gen ciang amau telna pen bang hiam cih leh a sisa mipa khat pen ama pumpi tawh hong hing kik dingin ah, an ne ding, tu dawn ding, mopi ding, leitung nuntak zia tawh nungta kik ding cih idea lut ahih manin Topa Jesu in tel kei lawmlawm lo mahmah ve aw, tua mah tawh ci-in ah na gen hi. Kei kong gen sihna pan thawhkikna ka cih pen tua dan hi lo hi. Misite thawhkikna, hinkikna ka cih ciangin ah vantung mite tawh kibang ding hi. Mopina, an nekna, tu dawnna, tuate tawh hi nawn lo in ah vantung mite dan ahi hi. Muat thei lo, si thei lo, ututna tung thei ci-in ah na vaikhak hi. Tua hi ciangin ah hih misite hinkikna, a sisate thawhkikna i cih pen en zong pen upna tawh hi kei leh pen i san zawh ding pen haksa kha thei mai ding. Ahi zongin ah Topa Jesu in amah mah sihna pan hong thawhkik ciangin ah tua i uplahna teng pen hong bei hi. Amah mah pen han sungah kivui, a ni thum ni ciangin ah hong thokik pen mah in ah, thawhkik khit ciang zong pen nungzuipite tawh an ne khawm, tu dawn khawm. Ahi zongin ah tua thawhkik Topa Jesu pumpi pen a sih ma pumpi tawh kibang nawn lo hi. Kha Siangtho nuntakna tawh hi ta in ah a ututna thakhat thu a tung thei, a na duh leh zong ne thei, sikha hi lo. Ahi zongin ah mihingte bang lo, mang thei, ututna tung thei. Ahi ciangin ah tua i Topa Jesu thawhkikna in pen ei in ah i tel theih dingin ah, misite thawhkikna, a sisate hinkikna i cih ciangin ah i tel theih semsem in ah Topa Jesu i thawhkikna mahmah in ah eite pen tampi tak tua thuthuk i tel theih dingin ah hong hilh cian mahmah ahi hi. Tua hi ciangin ah thuzui khempeuh, Khristian hi ing a ci khempeuh in ah hih sihna pan thawhkikna pen a um vive hi hang. Tua um loin Khristian cih bang om thei lo hi. Khristian hi ing a ci peuhmah pen sihna pan thawhkikna a um vive hi hang. Tua hi ciangin ah eite khempeuh pen i si zongin ah, i pumpi si zongin, muat zongin, a mai lei sungah lei a suak phial zongin eite pen sihna in hong tuamcip zo lo. Sihna in eite pen hong hencip zo lo. Sihna in eite pen a maimang, a mangthang, a beimang ding a hong lencip zo lo. I pumpi a si khin phial, a muat phial zongin ei pen si lo ding, hing tawntung ding, nungta tawntung ding. Tua bek tham lo eh, i sih khit ciangin ah pen na khempeuh a maimang hi peuhmah lo. Eite adingin ah, thu um mite adingin ah i si khin phial zongin ah, i pumpi a si khin phial zongin i kha pen nungta tawntung. I kha pen Pasian tawh kizom tawntung. I kha pen mi siangthote tawh kizom tawntung. Maimang lo, beimang lo, mangthang lo, nungta tawntung. Pasian tawh omkhawm, Pasian tawh kiho, tua nuntakna pen i upna tawh gen lehang, lunghimawhna, lungkhamna, sinkhamna, mittawi khebai omna mun hi nawn lo hi. Tua khempeuh a zo, minthan vangliatna, pumpi kha tawh nuntakna ahi hi. Tua hi ciangin ah hih sihna pan i thawhkikna i cih pen ei thuzuite adingin zong lametna lianpi khat mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh a um lote adingin ah hih leitung nusia khin hi leh pen a vek a maimang sitset ahi hi. Bangmah cian nawn lo hi. Leivui suakin a mangthang hi ta hi. Thu um mi Khristian Topa Jesu um ing a ci khempeuh pen hih leitung sihna in ah pen hong hencip zo lo, maimang dek lo, mangthang dek lo, beimang dek lo hi. Tua khit ciang nuntakna taktak kipan pan ahih lam zong i upna i phawk kik dingin ah tuni in ah a thakin ah pulak kikkik nuam ing. Tua hi ciangin ah thu um mite hih sihna tawh lungkham in ah lungkia in ah i um loh ding pen zong a thakin ah Lai Siangtho tungtawnin ah hanthawnna hong pia nuam leuleu ing. Bang hang hiam cih leh khat vei um mah hang, ahi zongin ah sihna manna i tuah ciang pen a um lo, thu um lote bangin ah lungmang sinkham in ah om thei zenzen hi hang. Tua ciang thu um a kici peuhmah pen sihna manna i tuak phial zong i phawk kik in ah hih sihna in eite beina hi lo. Hih leitung nusiatna na khempeuh a maimang hi lo. Hih leitung nusiat khit ciangin ah nuntakna taktak, thawhkikna, Pasian tawh kizopkikna, a vanglian nuntakna om hi. Thu um mi khempeuh in tua pen a ngah dinga Pasian i bawlsa hi cih pen mangngilh dek lo a i phawk dek ding pen tuni Lai Siangtho tungtawnin ah ei le ei kha tha la cian ni. A telsiam ding biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.